Wa ya wa bọ khian. Ogie otọ kpẹẹ. Ogie te a tọ kpẹẹ. Iyẹn rrọọ ni mu rre o. Deghẹ iyẹn ne ọ ma nọ. Kakabọ. Uwu na ni ma ya gha. Ọmwa rrọọ ne ọ gu mwẹ tile. Iyo na ya rrie ukodo. Ọmwa, u ta ẹse sokpan, ukodo ma rrie iko vbe ẹdẹ nẹ. Udu rre emwa na. Ẹo, da vbe dọghẹ vbe winna rẹn. Udu vbe winna rẹn, ọ vbe si iwinna udu, a vbe gie udu. Wẹ tobọ uwẹ vbe winna uwẹ, ọ vbe sẹ ẹghẹ vbe gie vbe ọghuẹ. A si okọ ni ghẹ dee nẹ, ukodo gha rre, ne a do gie uhunmwu nii. Ne ogieva ne ọ rrọọ. Ẹko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ o, vbe emiogho na zẹ mẹ vbe ẹdẹrriọ. Mẹ ne ọ mu ọmwa rre, wa na fian ehere mẹ eke ne I ye. Wẹ sẹ ne ọ mu owẹ ne ọ lẹ roro a? Emiogho enu kẹghẹ gha dee, a gha kuọghe uwẹ ni kugbe, ọ sẹrriọ. Ne uwẹ kẹghẹ gha dee, ukpa ẹkan ne u miẹn mu rre na nian, u na wẹ ọghuẹ ma sẹ. Udu, ẹ ta te mu owẹ ne ọ lẹ roro nẹ. Due! Ọ uwẹ, u na gu ogie te zọla zọlọ, wẹ miẹn owẹ na fian nuẹn ma sẹ. Dede ne u ke gbe ne u na gbe sọlẹ. A mu ẹtin ra ruẹn ne u gha lọ. Amwẹ ne u gha ma mu rre, ọ ma gha ku amwẹ. Ọ ma kpa sẹ ne a na mu owẹ ne ọ lẹ rhurhu nuẹn, vbe ne a ghi na miẹn vbe uwẹ lọ owẹ ne ọ lẹ rhurhu. A gha gu aro mu nuẹn. Okuta nọ. Ogie te a gha tọ kpẹẹ. Ọ wẹ amwẹ na fian ne irẹn gha ma sẹ, a i wa mu owẹ ba na gie lele. Na mẹ ke na mu na kpọ. Ọ mẹ ke na mu owẹ ne ọ lẹ rhurhu. Ogie te a tọ kpẹẹ. Awa o, ọ ma ghẹ gbe mwẹ ọdọ, ọ ma ghẹ rhie obọ kan mwẹ mọ. Ọ ma o, a i mu okọ khẹdẹ na wẹ di na si okọ na dee, ne dan dọghẹ vbe ya ọkhe ruan. Inu kpo wẹ gha ra nene tue. Ra yi rre, urhan tọ ma vbe owa ma mọ dẹ. Ijọ ke here. La ra jẹ na nu do ale ba no anu bi. Iyọn je. Ẹ o, wo ni a mu khian, mu khian nu gbe. Ha? U ma rhie meeting, ẹki ma do. Vbọ ru, ọna ma rre wẹ ma rre. Wa te gie orhọn mwẹ gba eso ni, u ke nọ ta. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ọ ma, ẹmwẹ u ma rre vbene ọ dee na. Ya rre. Rhunmwuda, a ma mwẹ ẹmwẹ rhọkpọrhọkpa na dẹdẹ ta vbe nọ. I gha rre. Ẹ gu mwẹ dẹ egbe ẹmwẹ u ma. Ah, egbe yọn wa gbe, I gha rre. Ọ ma. Ya rre. Ha! Egbe yọn wa gbe. Ọ ma te wi ya jẹ ke ọna ma gha de gbọ ma ba ya. Ina. Ah. Ah, iye. Nọdẹ mẹ ẹki ẹvbo na. De ki nọ ighẹ ni hin. Ẹ si rughe mẹ ka ya ta owa na wẹ, ọ mẹ ki ni ma yo. Ma na ya de ni, ma vbe dẹ, ma vbe dẹ, ma vbe khian ne, ma vbe khian ne eghọn vbe odọ ni. Ọrọ ma hia die owa, every time ya si ra wẹ ta owa na. Dede nọ ni suẹn. Mẹ a miẹn egbe gbe. Mẹ, vbene uwẹ wa ya mianmian egbe na, mẹ ghẹ ne uwẹ khian vbe ya mianmian egbe vbe school nian. Teacher ima wẹ emwi ne u mianmian egbe. Ha? Ọ ma herriọ. De kie orhọ mwẹ ma gba eso. Eso wa na do nene ẹ. Ọni ẹ, ekhẹn ma do, ekhẹn ma rre. Wọn vbe ta eba wẹ mẹ ma rrọọ na ma rre. Ma vbe ta eba, wẹ ma rhọkpa ne ọ rre rrọọ. Da, ọni rhie ma wẹ iyẹn ọkpa gha rre evba ni, ọ orhọ mwẹ ma gba eso. U ma ma gba ni ma ya khian, rhunmwuda ma ma khian ni. Ne ọ gberra ni, ma, ne I ka do ghe ne ọ gberra ni, ma miẹn ehe ne ọ kpọlọ vbe ọ tie. Ọ ma ye te, tu kha vberriọ, ya le nene evbare. Zẹgiẹ, zẹgiẹ, ọha ni a vbe a gberra nẹ sin. Ọ ma sẹ na mu. Ẹ i vbe ma. Ẹ i vbe ma. Okuta, mudia, mudia. Lare. Lare. Wẹ si mu bo. Lare. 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 Wẹ ma kọ ma gualọ wẹ so. Eni ni tie, u ma eni ni tie. Iran ma khama wẹ ghi mẹ te gualọ uwẹ sẹ owa. Iran ma khama wẹ. Iran khama wẹ. Iran khama wẹ. I wẹ ne I do gbu inu. A yan mwẹ dan ne ọ te fua unu wẹ vbe iko vbe ẹdẹrriọ. Ẹgẹdẹ gbe sunu. Yes. Ne u na kha wẹ ne iran mu aro wa rre, rhunmwuda aro wa mwẹ. Iya. Ẹ na ke sunu. Dẹ na ke sunu. Ẹhẹn. Dẹ na ke sunu. I wẹ ne I tama wẹ. Ọ gha sunu, uwa na gba aro wa mwẹ. Iko ya ni, ọ khian vẹ. Gẹvẹ. Igẹvẹ, igẹvẹ, igẹvẹ. U ma bọ ẹmwẹ kure. Ya wẹ. Ya wẹ, ya wẹ. Wa ha mu okhuo na wẹ ne ọ rre ọgua vbe egbe. Wa ha mu okhuo na wẹ ne ọ rre ọgua vbe egbe. Wọ́n ṣe sọ́nu wà á kú wà tá. Wa na rre ọgua vbe egbe, udu ẹbọ na. U ma na rre ọgua vbe egbe mwẹ, ya fi obọ ye uwa. Wọ́n sunu, ọdún ẹ̀gá ìfọ̀ a. Wọ́n na rre ọgua vbe egbe. Wọ́n sunu, wọ́n sunu. Wọ́n ṣe sọ́nu wà ìbáyìí. Wọ́n na rre ọgua vbe egbe mwẹ je. Wọ́n na rre ọgua vbe egbe mwẹ. Wọ́n sunu na. Wọ́n sunu yi. Wọ́n kì í ṣe sọ́nu wà na. Wa hama ẹn nian, wa hama ẹn nian, ne ọ rre ọgua vbe egbe mwẹ. Wa hama ẹn ne ọ rre ọgua vbe egbe mwẹ o. Udia, vbene uwa eva ku sẹ vbe ẹvbo na. Ikpe wẹ. A do miẹn bu wa do agbọn ovbi odẹ. Emi ọmọ ẹkue na hin. Iya yi ọmwa la iran kpo. Iran to, ọ to ghe ju wẹ gbe a. Vbọ sunu? Wa i hama ẹn, irẹn vbe ọse mwẹ wa nọ. Wa hama ẹn wẹ ne ọ rre ọgua vbe egbe mwẹ. Ọ ma, wẹ ya ye obọ ye otọ ẹ. Ọ vbe khama ẹn, wẹ ne ọ vbe rre ọgua vbe egbe mwẹ. Hey o. Te ma na ye nọ ta yi. Egbe wa gbọ mwẹ. Vbene uwa ku sẹ. La ọtẹn mwẹ, mẹ rrie ke mẹ rrie, since nene mẹ ma gie uwa ta. Egbe wa wẹ mẹ. Mẹ ma gie uwa ta. Wa te rre wọn egbe mwẹ, ọ ghi sokọ rre wọn egbe mwẹ, wa ma gie ẹsọ ne ọ sunu, wa ma miẹn gbọdọ rhunmwuda ọgbọdọ wa hia te. Vbọ ghi si ẹna rre na, ovbi iye mwẹ la mẹ rrie ke rrie. Unu wa ku sẹ. La. Ọ i rre ọgua vbe egbe mwẹ. Wa mu ye otọ o. Ọ ma na rre ọgua vbe egbe mwẹ. Wa mu ye otọ, wa yi. Wa ma wẹ. Na wa egbe wa kugbe. Egbe wa wọ mwẹ. Imọta na. Madam, ma wẹ. Wẹ ma wẹ. Okẹ ma wa na miẹn egbe, ugbo odọ. Nene vbe ẹre ni, a khian wa rriọ. Mudia, mudia, mudia. Mẹ mẹ nọ fi okue evbare o. Nene evbare wa ke mu eke nian. Ovbi iye mwẹ, mẹ rrie ke mẹ rrie. Ọga wa tobọ uwa rriọ o. Egbe wa wọ mwẹ. Mẹ i mwẹ ọga vbọ. Ẹ ti ta lọ. Ọmọ aro wa tobọ uwa rriọ, wa na leva uwa. Alo bua. Eke ni mẹ ke, eke ni mẹ te rrie, mẹ ma sẹ evba, a ma iwe eke ni ke dee. Ma sẹ evba. Wẹ gha miẹn igbinna kpalẹ, ilẹ evbare ne ma gbinna odẹ. A vbe nẹ. Iran miẹn yi. Imẹ miẹn miẹn o, ugha nọ na. Ọ wẹ ne ọ na ru ẹwaẹn vbe egbe irẹn. Ugha nọ na, ọ wẹ ne ọ na ru ẹwaẹn vbe egbe irẹn. Vbe ọ ghi si ẹzọ? Mẹ wẹ ọ sẹ egbe iran khin. I vbe tama irẹn na wẹ, wẹ ne uwa eva ku sẹ vbe ẹvbo na. Vbe ọ ghi si okuẹ ru ẹwaẹn vbe egbe mwẹ, ẹ ru ẹwaẹn vbe egbe mwẹ. Ize mu, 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 mu. Ọvbokhan okpia ọkpa nọ vbe rre, ma zẹ si, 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 si. Ọnii ghi ovbi igbinna. Ẹ na wẹ mẹ. I ẹtin mwẹ uhunmwu na ma gbe kua. Wẹ ma ghi ru ẹwaẹn vbe egbe iran. Ẹ i na ru ẹwaẹn vbe egbe iran. Ẹmwẹ ne ọ kpinna wẹ iran ma miẹn mwẹ tama uwa, u ma i zẹ odọ owa. Iwinna wa wẹ gbẹgbẹ ye emwi na. I na ko ru ẹwaẹn egbe iran, I na kpasi iran. Iran wa ye khun ẹvba. Ọma, la wa nu rre uwọnmwẹ mẹ, I rhie obọ kan eba, ọ furre egbe nẹ, I ya rhie evbare. Ọmọ. Ẹn? Ẹ mẹ kere o. Ilẹ evba vbe iyẹn ma. Iran vbe ku ya. Ọmọ, a gualọ eni, a gualọ. Akọ. Ẹ ṣé o. Ojú ọmọ ìlàrí ẹran. Ah! Ah! Akọsọ. Ah! Èmi ya yé nọ. Akọsọ nọ, akọsọ nọ okpia, ne ọ sule ne ọ ma, ne ọ sule ne ẹ ma nọ rrọọ. Ne ọ ma nọ rrọọ dọlọ iran yi. Ẹ nọ. Akọsọ. Ọ ghi yunu atọ kevbe de na nia. Nọ ma kue rrọọ. Akọsọ. Èmi ma ba ba yọn na. Ọni mẹ. Wẹ, I ma na lale kherhe, I vbe miẹn emwi ta vberriọ. Yẹ do. Iyẹn, iyẹn, iyẹn. Ah. Akọsọ ne okpia. Rhie emwi mẹ. I wa ladian vbe owẹ, ma rhie emwi rhọkpa lele egbe. A sẹ rhie emwi mẹ, do a rhie mẹ. Emwi rhọkpa egbe mẹ kọ sẹ wẹ kpọ ye mẹ kpọ. U rhie emwi mẹ. Ẹ o. Rhie emwi mẹ, rhie emwi mẹ, igbe mi gu mwẹ ma. Wa werriegbe mẹ egbe ya gualọ emwi rhie nuẹn. Aisiẹn, u gha rẹn igbinna ne mu nuẹn vbe iyeke. U na rẹn na wẹ ne u gha sa yọ, u sẹtin ha. U rhie emwi mẹ ne I vbe ya lala mwẹ. Ọ ma, igbinna ne mu nuẹn vbe iyeke ni, wa ye obọ yọ. Ne emwi va ruẹ kherhe. Igbinna vbe ẹvbo na. Wẹ ne ima vbe ọmwa gu vbe ẹvbo na da ma wẹ te igbinna. A sẹ wẹ a gbe mwẹ ye ẹse. Ọ ya rhie obọ mwẹ vbọ. Ne obọ va ruẹ kherhe. Mẹ gha rhie obọ mwẹ vbọ nian, ne obọ va ruẹ kherhe. Wọn. Ọ, gbe ma ọ gia wa. Obọ va ruẹ o. Mẹ gu ya kha. A sẹ. Mẹ gu ya kha kọsọ. Obọ khian va ruẹ. Ẹgbẹ gbe mẹ odẹ ne lele ọmwa gu vbe ẹvbo na ma wẹ te igbinna. A sẹ wẹ gbe mwẹ ye ẹse na. Dẹsẹ nọ, dẹsẹ nọ mẹ. U lele mwẹ ye ugbo dia. Ọ bi mẹ na mẹ ya gba zan, u lele mwẹ ye ugbo dia. Lalo do. Ọ ma Aisiẹn, ọ ma. U vbe gbe mwẹ ye ẹse. Emwi kherhe kẹkan ne u a rhie mẹ, u gbe igho, u gba ye ẹre. Aisiẹn gbe igho, ọ gba ye ẹre, emwi kherhe ne u a rhie mẹ. Ọ ma ya rhie obọ ye mwẹ wẹ rre. Mẹ gha rhie obọ ye mwẹ wẹ rre nian. Ne emwi va ruẹ kherhe. Wa miẹn. Ah! Wa ru, u gha miẹn emwi ọkpa ne ọ ru mwẹ re. U gha miẹn emwi ọkpa ne ọ ru mwẹ re ye. A yan mwẹ viọ evboha nọ. BP wa tu nẹ ba, ọ wẹ the reason good time, odẹ wo. Ọ wa lele mwẹ khọ ba. Vbene u tae na, emwi ne ọ sunu vbe odukhunmwu na vbe bo yẹn, ẹ na dẹdẹ do a ta vbe asotọ egbe ma na yeye. Igbinna, okhọn, emwi ne ọ ghi ru mwẹ, ẹvbo gha, ẹvbo vu evba. Ẹvbo gha vuọn evba, de isi emwi ọkpa ne uwa khian miẹn ta wẹ ọ sunu. Deghẹ ọ ghi nọ, deghẹ erriọ, irẹn ka rrie ọghọmwa. Wẹ ghẹ mwẹ o. A ka fian nẹ ra? Ne a na ya zẹ nẹ ni, rẹn vbe kha wẹ, rẹn rhie vbe ọkpọlọ gbe. A da ghi wẹ ne ọ mu ọdọ ẹre. Ne a na ya zẹ nẹ, de ne uwa ya zẹ mẹ. Ne uwa na ka mu rre, mẹ ka gu uwa gha rrọọ. Mẹ ka gu uwẹ gha rrọọ a? Emwi ne ọ sẹ na gu uwa gha rrọọ, ọ si ẹre na khin. I rrie ọghe uwa dẹ. Ebiebi. Mẹ rrie ọghe uwa dẹ, a wẹ huẹnriẹn mwẹ ni. Ebiebi, wa fi obọ yọ ọmwa o. I fi obọ yọ uwa o. Mẹ rrie ọghe uwa dẹ. Ebiebi. Ne ọ na ha wẹ na mu ọdafẹn mẹ rre, wa ma ghi miẹn ọvbehe ye, wa na wẹ ọdafẹn mẹ. Ebiebi. Wẹ ọ si amẹ ne ọ si ọnii ebiebi. Ọnii u khare. Ebiebi, wẹ ọ si amẹ ne ọ si ọnii ni sunu kọtọ, rhunmwuda wẹ, wẹ ọ miẹn ọrẹrẹ wẹ ọ do lẹ mọ, wẹ ọ ghi miẹn vbe ọ kẹ dee, wẹ ọ kha gha mwẹ ne ọ fian ne u ma kpọlọ sẹ. Ọ ma te ẹmwẹ ne ọ dobọ mu owẹ, ọ na wẹ ne u mu ọdọ wẹ ne uwẹ ne ọ miẹn eke na su obọ. Erriọ wa nọ. Rhunmwuda wẹ te u gbe ẹmwẹ. Erriọ wa nọ, owẹ na wẹ ne imẹ sirri ukọtọ. Ẹmwẹ na, ẹvbo ya fẹfẹfẹ te ya khian huẹn. Vbene u gele si uwa na wẹ, wa ma o, ne uwa rhan obọ yin ima vbe ọdafẹn mwẹ kun rre, rhunmwuda ima rrie ọghe uwa dẹ. Mẹ rrie ọghe uwa dẹ a? Ne uwa na ka gha rre, mẹ miẹn uwa ra, ne u na gba owa wẹ ne u ka họn mwẹ. Mẹ ra, ne uwẹ na vbe gbe ọghe uwẹ, mẹ vbe hẹ a? Ebiebi, a tie ọtẹn ye uwa egbe, ebiebi. Ọ tie nẹ na, ọ tie ye uwa egbe nẹ. Ebiebi. Uwa huẹnriẹn. Eo, ebiebi. Ebiebi. Vbe a wẹ imẹ ne imẹ ka rẹn vbe imẹ gbe ebiebi, a ma zẹ nuẹn. U ma miẹn ima ẹvbo obọ. Ọ ma vbe zẹ vbọ, a ma zẹ ọghe imẹ vbe nẹ. Wa zẹ mẹ, I na rhie ye otọ. I rriọ ra? U rhie ye otọ o, u ma rhie ye otọ. A ma rhie nuẹn nẹ. A zẹ nuẹn nẹ, a zẹ nuẹn nẹ. Erriọ uwa khare. I ma rhie, I ma mwẹ emwi ne I ya ru. Wa i rhan obọ yin mwẹ ku rre o. Wa rhan obọ yin mwẹ ku rre. I ku ghẹ gba ima. Eri, uwọ ghi ta. Ara, uwa gbinna ba ẹre, ikhuo ọba eva gbinna. Wa ghi dee, okhuo ọba ne ogia, ọ rhie mudia, ọ mu iran gbinna, ọ ma sẹ. Te uwẹ ma gba ẹre, na wi. Ehe. Iya, asasa unu ne ọ mu egui, vbene I na miẹn ghe obi mẹ ma i gba iran, ọ bu uwẹ ne ovbi ọkhan khian i gba iran. Da na gele wẹ ẹdẹ kẹn ne ọ dee, ne a tie ẹvbo vbe ikhuo ọba ni rre ẹvbo na, ne a do mu igbinna, ọ i su wẹ egbe a? Ọ su wẹ egbe nia? Ọ mu ẹvbo na hian. Ẹhẹn, ovbi ẹvbo na hin. Wẹ sẹ okhuo ọba nia? U ma sẹ okhuo ọba. Wa gui. Ẹzọ ọ la wẹ egbe. Vbene I ghe wẹ na wa le emwa. Vbene a na miẹn wẹ ma sẹ okhuo ọba. Osẹ ni ọ gha gbe. Ọ de ju ọhun. Wa dẹghe ni a gha tie a tie ju ọhun. A tie a tie ju ọhun. Akọn na ne uwẹ na wu wẹ ma rhie miẹn ogho, vbọ sẹ wa akọn na? Ẹ miẹn ogho ọdafẹn mwẹ, ne I ka mwẹ, ne I fian nu, ne u gha re ugbẹnokọ ọsẹ. I ma he. Ẹ ugbẹnokọ ọdafẹn mwẹ ọsẹ uwẹ. Ẹ o he. Wẹ. I ma he. A ma wẹ a di hian ye vbe. I a mu ya ju ọhun. I mẹ hian viẹ ya ladian. Rhunmwuda mẹ ye rre vbe ẹdẹrriọ vbe a diko ni, akọn wẹ wa gba vbe unu. A ghi diko nẹ wo. A ghi dẹ egbe diko akọn ye rhuọ nua. Ẹ o he. Emwa na kọn mwẹ na bun. Ẹ miẹn ogho ne uwa gha rhunmwuda I ma he. Ọ te su ẹ o. I ma he. Ọ te su. Ẹ i so vbe azẹn. Ọ ta ẹre gbe. Iran dẹ egbe. Wa gie otọ la mẹ rre. Ẹhẹn. Wa gie otọ la mẹ rre. Ẹhẹn, wa je guọghọ. Ẹhẹn, wa guọghọ nẹ. Ọ guọghọ nẹ. Ekhọe wẹ ghe etọ na ma o, emwi ne u na na gbọn ma ẹ. Ekhọe wẹ ghe etọ na ma o. Ẹki ne u do na ọna o, edẹghe o. Ekhọe wẹ ghe etọ na ma o. Ọkpa ni ke rhulẹ lele ẹse. Wọ vbe wọ sunu, wọ sunu. Ẹhẹn, ne ọ gba sunu tẹ, kọ ọ diẹ na. Kọjọ. Ẹhẹn, irẹn wẹ, wa ya ru iyobọ ye kene dẹ egbe. I ma understand, wa ya kha. Ẹhẹn. De emwa na wu viọ rrie Ẹdo? Emwa ni viọ rrie Ẹdo. De emwa na wu viọ rrie Ẹdo nọ, ani, uwẹ ru iyobọ ne emwa wa fi iran rrie Ẹdo, de emwa na wu viọ rrie Ẹdo? Ẹo, ẹo. Vbe uwẹ ya họn, uwẹ fi emwa rrie Ẹdo, vbe uwẹ ya họn. Vbene I ya họn ẹ? Ẹkhunkhun, ẹ mu unu yọ mwẹ ehọ, wẹ, wa rhie iyobọ ne emwa eso, wa viọ iran ye Ẹdo. Gẹ, I rre do gbe unu. Wa ho vbene u vbe ukpo na, ne u do a re vbe otọ wa, u viọ iran rrie Ẹdo. Wa ho wẹ ne uwa re vbe ukpo khian, u sẹ iran. Akọsọ. Iran wa mwẹ ne ọ gbuẹ. Iran wu ne ọ gbuẹ viẹ. Iran wu ma rhie yọ vbe owiẹ na nian. Wu ma rhie yọ ye wẹ miẹn. Ya dọghe Fanta ne u wọn. Oko, kpa ghi rhie wẹ. Ẹ ọ ghi go. Ija. Wẹ ma rre ẹmwata mẹ tama uwẹ na. Akọsọ. Kpa ghi rhie wẹ. Mẹ gba wẹ. Wa khian miẹn ọmwa ẹvbo, u do a fi pẹtẹkẹ do a tele mwẹ, ọ wẹ sẹ ke mwẹ, ọ ma sẹ, kene họ wẹ, kene họ ma họn, wẹ miẹn ne wẹ ya da yan. Irhiọ wẹ ọna ghi go, ẹ gha yọn, ija. Imẹ do gbe ima wẹ, una, iyobọ na na rhie ne iran, ọ gha zẹ ebe. Ọma, ẹ i tu lele mwẹ o. Ẹ tu lele mwẹ, uwu ne u miẹn igho wu rhie ne iran, ọma. Bẹẹ dọmwẹ, ye wẹ la, okay, rhie rre, rhie rre nian, wẹ de ni igho rre. Oko. Ẹ ti mẹ wa de ni igho ban. Ghe mẹ nọ vbe yo. Ẹ ti mẹ igho nian ya dẹ. Yọ wẹ. Hi. Ọma, wẹ ne ọ rhie khian, ọ na miẹn igho ya dẹ ya dẹkun. Te Osamudia mẹ rẹn wi asa. Yọ wẹ. Ọma, wa te wa fiẹ ye otọ, a wa fiẹ ye otọ ni do rrie. Brother, egbe wẹ mẹ. Egbe wa wọ mẹ. A ya khama Akọsọ wẹ mẹ fi wa rrie Ẹdo. Ọ yọ ne ọkpa mọ di wu wẹ na. Ah, wa Akọsọ mọ bọ ya hẹ. Brother, I wa khian khian. Ọ wa tu lele lele mẹ khian, wa sunu mẹ khian. Rhie wẹ, rhie wẹ, rhie wẹ, rhie wẹ. I ma zẹ yọ. Ẹ i zẹ tutu, ẹ na mudia. Ọ wẹ iyobọ ne imẹ khian, ọna imẹ khian na fi owa rrie Ẹdo na. Ọ wẹ I gha ro ni ye emwi ni ye vbe ukpo na, I gha ro ni ya re vbe otọ owa, ni do a re vbe otọ owa, I fi owa rrie Ẹdo. I gha ro ni ya re vbe ukpo ni ye, ni fi owa rrie Ẹdo. A nọ, ọ wẹ vbe ukhu mu ni ye ọ, wẹ ya tama ẹre. Ọghọ ni wa, ẹ ma khama ẹre. Ọghe ne uwẹ tama ọghe Akọsọ ni kpa uwa ya ẹre vbe na wẹ Akọsọ, ọ ma yọn ẹre nọ. Uwa. Ẹmwata nọ. Ẹ wọ, ọ ma yọn nọ ro. Irigho nẹ na ya da yọn, I na kegbe ikpẹn ne ọ yin rrie. Egbe na ẹwe mẹ. Erriọ ye, wa ghe te ọmwa da wa vbe yi igho ni, iran da yi igho na Akọsọ vbe ẹvbo na. Ọ gha khian rhie ne ọ kpọlọ sẹ ne iran ka ya nene, ọ wẹ ghi rrie. Ọ da gbe nẹ, ọ si ẹ. Ẹ, wẹ, ẹghẹ mẹ na Akọsọ ta wẹ ya wẹ ni a. But wahala ẹrọ sha, iwe ni wa vbe nọ, ju wa vbe jobọ wa vbe yo khama ẹ. Mama vbe khama ẹ. Yero, a ye mu sẹ emwi ni khare. Wẹ sẹ. A ye mu sẹ, ẹ sẹ do nẹ, a ye mu sẹ emwi ni khare. Wa ẹ fiafia ma. Wẹ sẹ. Zẹ ye ta, ọ ya vbe ni bu wẹ a di ni kina vbe nọ, du wẹ vbe. Ẹ, o, khama ẹ. Gọta vbe rọ ga, aro pa kama, kama yi ma. Ẹ, isi ma. Wẹ ta ma. Wahala. Ojo. Wẹ sẹ. Ọma. Wẹ sẹ. Take care. Ẹ, o yi mẹ gbe. Wẹ sẹ. Ẹ, mẹ gbe. Wẹ sẹ. Akọ mẹ di. Bye bye. Okay. Wẹ sẹ. Ẹ, wa mọ boya ka mẹ Akọsọ wẹ ghe wo so. Ya ya ẹ awẹ nọ. Ẹ ti mẹ ka mẹ ti ya ẹ vbe ne mẹ ni. Ẹ, bo ri a ya bo sa ba wi ga yi. Ọni ọma. Ah, mi ri owẹ. Sokpan kpa nọ. O mi ri owẹ wi ye fẹfẹfẹ. Iye ye na ize ni kpo. Brother. Eno mẹ wẹ. Eno mẹ wẹ ni ẹ do ri ẹ. Ni ẹ do ri ẹ. Ẹ, bẹ mu ize ni kpo na ẹ ta ri ẹ. Ah, hian. Egbe ye vbe si. Wẹ wa ẹ vbe ẹ. Ize mi kpo. Emi kpo mẹ sẹ o, tẹ mẹ mi. Kọ ye, wẹ wa rre dia. Kọ ye. Ẹ, yo, wọ́n dàbà pa ibẹ̀ rẹ náà. Ẹ, yẹn pẹ ibẹ̀ ni a. Ọ vbe ne wẹ ma ka ba wẹ, ohan sọdọ wọ sẹ fún. Wa te igho ọgbọn wa rọ, ẹ na wa ko ya Ghana kọta. Eri wẹ mu ni wa. Ẹ wa ta. Ẹ. Iya ka ma rẹ wọ. Ẹ, ne, iwinna, ẹ, iwinna, ẹ ye mu kẹdẹ. Ọrẹ ọnẹ ma wẹ mi ye vbe die. Ẹ na khama na wẹ, kiri afẹ ni ma gbẹn ebe lele, ne a fi, ma wa ye. Ọ na khama ma sẹ vbe wẹ, ọ wẹ isi mu iyẹn, ọ wẹ iran wa gualọ, iyẹn họn sẹ wẹ iran gualọ emwa ne a khian fi ọyọ iwinna. Ẹ wa ta. Ugbẹn ma miẹn wẹ, ma vbe uwa, ye ma ma ye miẹn ke na winna. Ọ wẹ iran ke, ura wa kpa, ọ wẹ iran wa sẹ ẹdẹ. Ọ wẹ iran mwẹ ọdakha vbe sẹ uwa ni. Ẹ wa ta. Ọ wẹ iran sẹ uwa ni, ọ wẹ eni ma, ẹ i khian wa viọ ye okaro. Ẹmwata. Eva vbe evba. Hey. Ẹ ne kherhe, ọ wẹ isi winna, wẹ iran na wa ye ehọ ya họn wẹ first class, ẹ ma ya graduate. Ọ wẹ ne ima wa ẹwẹ. Ẹghẹ ne uwa vbe do a winna. Mẹ vbe ni vbe rinmwian na nọ la ọ nọ gie, a wẹ ne rinmwian. Iya, ọ wẹ ma miẹn iwinna nẹ, ne I wa sẹ do rre. Ọ wẹ iran igbo wa nọ, ọ wẹ fẹ ma sa. Hey. Ẹghẹ ne u vbe do a winna. U vbe do a rre do, u vbe do a ye. Iye mwẹ ni ye. Iriọmwẹ, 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 ọmwa nọ. Ọse na sẹ gele wa nọ. Bẹgẹ je. Ah, ẹmwata nọ, do ya ikpita wẹ, a gha gbe ugbo, ta rrie. Ugbẹn uwa vbe ye owa ebe ladian, ọ ghẹ kẹ ne uwa ya mu na. Ah, ighọghọ nọ. Uwẹ sẹ ye. Ighọghọ nọ. Uwẹ sẹ ye. Iye ya iwe do rhie wẹ a rrie do. Ẹmwata. Ma, erha do a kha wu wa miẹn okhuo. Ọgọ ni vbọ mẹ dẹdẹ rhie ọmwa papa igbe rre. Rhunmwuda wẹ igbe na wa vbe ma ne uwa vbe baba. Iya wa miẹn igho nẹ, igho mwẹ na wa ye vbe uwu nẹ. I wa rhie kere na di moto, moto ni a dẹ. Ọkpọlọ sẹ wẹ baba. Ne a mu ẹlẹ ẹvbo na. Ẹ o, wa hia fẹ a la wẹ fọ. Iye, wẹ kparo wẹ do bẹghe iriọmwẹ. Wẹ a ghi kua bo, obọ ghi iriọmwẹ. Iriọmwẹ nọ te rẹ emwi a tie vbe igue mwa. Ne imẹ vbe a ziga na. Ekuabọ ye na ghe si ebo. Ayi wa bose. Ija, a wẹ kherhe kherhe na wẹ so ghẹ yan, a wẹ ile ile re hu. Ẹdo ma gbe. Ẹdo vbe vbe Ẹdo ọmwa ne ọ winna vbe Ẹdo. Wa vbe do arọ ba. Ẹhẹn. De ne uwa khama mwẹ? Wẹ brother, wẹ emwi ne ọ ya mwẹ wẹ ne ima kpa ye owa rre na di unu ẹgbo vbe dia. Iran na ne uwu iyobọ na na rẹn, ẹ ru ne iran. Ẹ ru ne iran rhunmwuda ifuanro iran ma bọ mwẹ. I ma ru ne uwu iyobọ ne iran. Ọ ma vbe wu iyobọ ne uwẹ, ọ ma sẹ ne uwa vbe ya ru ne emwa vbe na. Ẹ o, I ma understand. Wẹ ọmwa ne imẹ a wu iyobọ na, ne ẹ wu iyobọ ne iran, vbọzẹ? Ọ ma wu iyobọ ne imẹ, sisi mẹ ni di iyobọ, ọ kene vbe wẹ ne iran. Brother, iran ni, ifuanro iran ma bọ mwẹ. Emwi ne ọ sunu vbe igie owa iran ni, ọ ma vẹ ne agbọn rẹn. Eni ọ zẹ ne I na tae. Okay, u yerre wẹ ẹdẹrriọ ne uwa, Akọsọ gu wẹ guan. Wẹ emwi ne Akọsọ tama. A vbe kọmọ ni ye mẹ, ọnii ọdayọn diku. Emwi ne Akọsọ tama mwẹ ẹ de fua. Emwi ne ọ tama mwẹ ẹ de fua. Ẹ o. Mẹ khama wa. Mẹ te wẹ vbe fian o, vbe ye school kherhe. Ẹn? Wa ro gidi emwi ne uwa ta. Emwi ne ya do ya mu uwẹ ye ẹvbo na rre mẹ o. Ọ ghe wẹ wi ebo na, wi ebo na. Tọla wo wo. Wa khian ni ye kọ were la o. Wa khian tẹ emwi nọkpa, ma wa tẹ emwi gbe ma mwẹ, ne wa tọ ghẹrẹ ovbi ma mwẹ, rrie ọwẹ na, wi ebo na, wi ebo na. Ẹ tama mwẹ. Ọ ma o, I gu wẹ guan. Uwẹ sẹ. Emwa ni dunu ẹgbe. Ọ ye rhi khẹn. Ah, uwẹ sẹ ọkhan ni. Uwẹ sẹ ne ima ru ọ ye sẹ. Uwẹ sẹ, erha ne u le imugun ẹre na. I ka bọ wa kpa obọ nọ. Ọ gha ro khin mẹ. Ẹ, wẹ ne ọ le egbe evbare na mu gie ka da fo. Ẹ le. Iya baba. Wẹ mẹ ne ogieva mwẹ na vbe rre owa na. I ma unu amwẹ a gbuẹ. Ẹhẹn, I vbe a le evbare guọgha ivberre ne ọ vbe ke evba ni vbe tẹmu. Ẹhẹn. Uwẹ sẹ kakabọ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Baba. Ne ima ru. Ọ ye sẹ. Iya. Ọ gha ro khin mẹ rre owa ban. I wẹ ọ le evbare ne ọ mu gie da fo. Ẹ le. Iya baba. Ẹ le. U ma vbe khama ẹn. Wa khama ẹn, ọ vbe ru. Awo. Ọ ma baba. Uwẹ fi ẹkun mu odo wọ na. Ọ ye khin. U ta gbe. Uwẹ sẹ. Ẹ, baba. Ẹ, akhuẹ. Wẹ nẹ ne ọ i kẹ ni, wa ghe ota nẹ urriọ. Wa. Akhuẹ I gba do viẹ ọkpan. Uwẹ sẹ. Ẹ, mẹ te a ru te egbe ye ka gele egbe ban. Oghe. Mẹ gha rhie yọ, oghe ya, wa fian unu. Oghe ya na. I gha. Isia nẹ, ọ ma. Ko baba. Akpọ ama. Awo, u wa fi ẹkun mu odo. Ọ ma. Uwẹ sẹ. Ẹ, wọtẹ do ba. Ẹhẹ. Uwẹ sẹ o. Lagba uwẹ sẹ o. Ọna, eya iwọ na gha rre odieke vbe ẹghẹ ni. Ẹrọ wẹ, ẹ rhie okhuo na, ẹ rhie okhuo na, oghe, ọ ma kue. Mẹ mẹ ẹghọ ọ gua le evbare iran. Ah, gbama. Okhuo nọ, wa vbe nọ ye bọ na, ọ vbe ya hia vbe ukpo. Ẹ o ghi. Ilẹvba! Ilẹvba! Ilẹvba ẹre ọmwa na! Ilẹvba! Hey! Vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin, u na gode vbọ ru? Ilẹvba, ẹ o, mọ ni wẹ wa do wọ. Ilẹvba wẹ ma ya gbe na khian vbo e, a wẹ te a gha mu, a gha mu wẹ vbe vbo e. U wa kodo rhie ozan, u rhie gu mwẹ. Emwi ne uwa gbinna yi na, wa vbe okhuo na, emwi ne uwa gbinna yi ma gu mwẹ. Uko wa wẹ kpa okhuo nẹ, ko wa ẹgbọn ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne ọ ya zozo, ọ wẹ ye vberriọ. Ẹ o, ọdafẹn wẹ ghe a rre unu ya miẹn ọre Ilẹvba. De emwi ne uwa gbinna yi na ne uwa ta ẹre na ma miẹn na Ilẹvba. Ota life ni. Ẹ wẹ wa go ti mẹ ba. U ma wa go de, u ma vbe la wọ wa go de. U ma gele zẹdẹ rẹn ne egbe uẹ. U kpa rẹn ne egbe uẹ. U wa rẹn, u ghe egbinna ne imẹ gbinna yi, ọghe odẹ ẹmwata ẹre nọ. Ma ne egbe. Ndi wẹ ne I ya gbe ima ruẹ nian. Vbene emwi ne I gualọ, ọ ma na sẹ mwẹ obọ, iran ma na rhie mẹ. Igbinna na khian fo. A wa ye igbinna khian, ọ khẹkhẹ a wa do a vba wẹ vbe owa. Igbinna na, ẹ khian fo. Mẹ ma gha ni wẹ ti mẹ bọ na go ti mẹ. Mudia, never mudia. 'Cause obọ ne u dare te na na ghe, ẹ ro ni. Okay, ọdọ wọn yọ zẹ ukpọghe vbe agbọn rẹ. Ẹ khian sẹtin a ye vbe imẹ ne ọdafẹn, ọ hẹ guẹ danmwẹ, wa danmwẹ, ẹ, I ma bru urhurhu, I gha rhie ukpọn yẹn vbe rre, I guẹ vẹn. Mẹ! Wẹ gu mẹ vẹn. Ọ ma gele gu wẹ rẹn wẹ, ne I na gbogba ga wẹ, ọ siẹ, then ne I na gbogba ga wẹ, ọ kpẹ ne ọ kpe fun. Wẹ. Ẹdẹ gbe tie mwẹ, gbe tie mwẹ egbe mwẹ ne ọ ma ma na, mẹ wa ma gbọn tie mwẹ ba, wa tie mwẹ, wa wa gode gode, vbe ọmwa ne iran rhie ukpo ayọ ye obọ vbe odọ ni. Ago, tota ẹmwẹ na nọ ago. Ọ kpẹ ne a kpe fun. Okhuo na. Wa hia wa bọ khian. Egbe rran wa rre ẹmọ. Sẹ ne egbe hia na te rran ẹmọ, ima mwẹ owẹ ne ogietẹ evbi iyeke. Ogietẹ, ọ bẹghe egbe wa mu mwẹ. Ẹko wa sẹ ọmọ yẹn mwẹ, wa hia wa gu mwẹ ghọghọ. Ọtian wa mwẹ dẹ fi. Wa hia wa gu mwẹ ghọghọ. igho nẹ, ọ ghi rre ikpẹdẹ eha vbọ, a i siẹn na bu owa mwẹ a dee. Ọ wẹ ọkpo ne ọ gbe kan rẹn, ọ wẹ ne ọ ye owa khẹ ẹre dia. Evba ni mẹ ho na lala egbe. Ọnii nọ wẹ, a tuẹ ọsẹ fi ẹre kpa wẹ unu. Evba ẹre rọwọ rọwọ rọ. Mafia, mafia, yeye. Emwi udu rre evba. I rre evba na mwẹ. Ẹgiẹgiẹ ni, ugie, ugie, ugie. Ise da yi. Ivbi ne udu na da yi. Rhunmwuda wẹ, udu alagbọn ẹtin. Ya si egbe. Si ẹto ọma ẹsẹ vberriọ. Iho ne ọ ye rhie oya kherhe nẹ. Emwi ne ọ zẹ ne I na ye ukpọn na. Adeghẹ na wẹ ne a vbe gualọ otọ ẹre na ru emwi ne ọ ruẹ, wẹ khian vbe rhie iran bu a dee, u gha mu egbe o. A na vbe kpa wẹ, a ma rẹn na vbe gualọ vbe obọ wẹ na vbe a rhie yọ vbe iho na gha bọ muẹn, a i siẹn ọ ziẹ ne I na ye ukpọn na wẹ a dee. Ọma, ẹgẹ fi mu ni fian. A ma vbe rhie eke ne iye na vbe gha rrie ọvbe, obọ ẹsiẹn, a khian gha bọ miẹn o. Ọmọ, iyọn vbe ye rrọọ a? Adẹghi rrọọ na si ẹdẹ na kpa. Adẹghi rrọọ na. Ọmọ, a ghi sogbe, edanmwẹ dọghẹ ya ọkhe rhuan. My brother, egbe wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ, my brother. Mẹ sisi mwẹ na, I na viọ obọ uwa na viọ manager ghe ma. A ghi tie mwẹ, wẹ ebe emwa ne imẹ viọ rre, wẹ emwa ni fe, mẹ na miẹn ebe emwa ni fe ni viọ a die company na. Vbene imẹ gu wẹ na ye obọ. Vbe manager, vbe ọga ima tie mwẹ, ọ gha gu mwẹ, ọ na rhie ikuo erha imẹ, ya khuẹn for the same na, u miẹn ba bẹghe iyeke mwẹ. Vbene imẹ wa kue na, e dey suspension now, te a tie mwẹ o, te a tie mwẹ o, emwa ni. I don't really know. Imẹ wa dey confused right now. Wẹ ma confuse vbe mẹ vbe ọtẹn mwẹ. Rhunmwuda ebe ne ima viọ ne uwẹ certificate ma wẹ tobọ uwẹ bẹghe wẹ first class. Ẹ ma ya graduate. Wẹ ma bẹghe bẹghe. Te bẹghe, mẹ emwi ne ọ khian i zẹ. Abi ọghe ọmwa ne u zọ ni? Ya, I ma ghi vbe rẹn ni wẹ a, abi I ma ghi rẹn ni ọtuẹn. Vbe mobọ sunu na? Vbe mobọ sunu ta ma na? Ọma, ọma, ọma. Emwi ne ọ khua sunu na. Hai! Ọlọghọmwa na, vbe mobọ ke dee na? Vbe ọ ya ye ogieva mwẹ rrie owẹ, ọ wẹ sẹ kakabọ. Erhunmwu ne imẹ ghi vbe na wẹ ẹko na wẹ ne iran tie uwẹ werriegbe nene isi na, ne uwẹ vbe do wẹ sẹ de ivbabọ ya. Nene ivbabọ wa ye na. Vbene imẹ gu wẹ, nene uwu ivbabọ ẹmwẹ wa ye na. I don't really know. Eh? Emwi ne ọga na wẹ ne security wa khu imẹ ladian. Ne wa khu imẹ ladian, uwu company. Totally wa khu imẹ ladian. Da tie mẹ o, da tie mẹ o, mẹ wa ghi rẹn. Emwi ne ebe khian, wa vbe lele imẹ khian na nian. Ah. Tobọ ima ma te agbọn nẹ za, wa ma te gbọn ima. Hey! Wo na miẹn miẹn. Oh my God. Ẹ na rhie okhuo gie na gie gie kue. Oh my God. Hey, gie. Hey, gie. Ẹhẹn, ọ ghi mẹ na nian. Ebi ma vbe ya mu wẹ fi ẹmwẹ. Na wẹ ne iran viọ nene ebe nuẹn kẹrẹ, ne iran si sẹ wẹ ya ye iwinna ne uwa winna. Oh, iwinna na wo na, na wa. Wa miẹn vbe ẹdẹrẹ iye. Uwa. Sa baba. Iyobọ. Iyobọ. Baba dọmọ. Ọ ghi winna wa ma miẹn na. Ọ wa ka bọ da unu. Ọ gha ke na wẹ odọ na nẹ. Odọ mẹ ke dee na. Ovbi akpita yi. Ne ọ je sukuru, ọ ma je sukuru vbe awa. Ọ na sẹ, ọ na wa miẹn na kua. Ẹ i ra kpete fi yi odọ sẹ ọsi, ne ọ ma hẹ wẹ. Wẹ igho ka ne ọ ghi rẹn miẹn, a rhie gie rẹn. Irẹn vbe zẹghẹ ban na wẹ gie owa. Ọ da vbe gha wu uwa. Rhunmwuda wẹ, school wa yo, irẹn. Igho ne imẹ zẹ egbe uwa, ẹ i tọ rhie vbe school rhunmwuda wẹ, wa gele ọmwa esa yọ. Iran wẹ teacher vbe kpẹre board, iran wa te nọ khin nẹ. Imẹ ne ọ khian ẹse, mẹ a na miẹn wẹ wa ghi gualọ iwinna le ya pẹẹ, erhọkpa ma fi uwa obọ. Ọ wa rre Johoot, ọ ma fi uwa obọ wa. UAC wa ye evba, iran wẹ iran ma rrie uwa. Iran ya sẹ Ministry of Works, iran wẹ kẹ wẹ kọ ọhọ, ọ la ọ, a wa ma sẹtin ye rrie uwa vba. Eni ya pẹẹ, ọ vbe nọ gie orhiọn. Rhunmwuda wẹ, a wa gha biẹ ọmọ, ọmọ vbe biẹ ọmwa. Ẹmwata nọ, baba. Vbe ọ ghi khian ẹse, ne a na do miẹn wẹ, a ma ghi sẹtin ne uwa isi iwinna. Afianma khian rrọọ vbe mwẹ. Mẹ gha ladian, I gha ladian, I gha ladian odu uwa. I ya ghe emwi ne ọ sunu. I ya vbe do uwu si odọ, I ya vbe yi eko yọn. Ne I ya ghe emwi ne ọ ghi siẹ, ne a ma na rhie uwa vbe iwinna. Rhunmwuda wẹ ẹ i nọ gia tama agbọn, ne uwa rẹn emwi sẹ. Ao, ọ da mwẹ mwẹ. Baba, wẹ sẹ kakabọ. Na wo, wa gele ẹtin wo na vbene u tae na, a na miẹn wẹ, emwi vbe ladian vbe avbe ẹtin ni igho ya izọ ẹre. Oghọghọ nọkhua khian nọ. Igho gu mwẹ. Igho rọ. Iran wẹ mẹ la na ya zọ ẹre. I gha, I mu egbe ne iran wẹ. Wẹ sẹ, baba. Baba. Emwi vba wẹ. A fi rre ni mẹ. Wẹ hẹ. Ọ ba kere wa. Iye. Ọ ba rre. Baba. Ah, ah. Baba, wa sunu. Ọma nẹ. Baba. Ọmọ mọ, ọmọ mọ. Baba. Baba. Iye! Tiye, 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 tiye. Iye! Baba. Baba! Ọ wa rẹn ka. Ha? Iye. Ama ẹse o. Ọ fun wa ma baba na. Baba. Iye, baba wẹ iran fi emwi gbe. Iran fi gbe, emwi degbe wẹ. Ọ ma lọ na gberra. Ọ bẹghe vbe rhọkpa. Nani? Ọghi. A fo na wa ma ruẹ na. Iye. Iye. Ẹ di person na na. Ọ ma le wa. Kpagbe wa rrie kpagbe. Nene kpagbe. Kọ, inu fo wa ma ruẹ. Nene kpagbe. Owa. Eko, eko, owa. Eko, eko. Nene kọ. Eko. Awa vbiẹ yo rre o. Inu fo wa ma ruẹ o. Nene kọ. Eko, eko. The baba ni se. Ọba rẹ ma na. Ọmọ baba. Ọ ma, ọ ma. Ọ wẹ sọ wẹ egbe ma na oghe emwi degbe ọgbu. Ọtẹn, a gha re emianmwẹ, emianmwẹ ghi ọmwa. A rẹn ke ne kpọlọ mwẹ lare, a rẹn ọnọmwẹ okhuo emwi, ọ ta lọ ladian ọtẹn mwẹ. Iwẹ kevbe a mu egbe emianmwẹ rẹ na. Ọkhan mwẹ. I ma ya gie ọhun. Ẹo, a ta vberriọ. Dayọ baba, I ma ya gie ọhun, rhunmwuda wẹ, ọmwa gha khian ne ọ wan nẹ, ẹwaẹn a i vbe ya lele. Erha do tama baba, wẹ afianma do de fi oghian ọmwa ne ọ vbe khian ma vbe guan nẹ. Ẹ, ọnii ọ zẹ emwi na fẹko vbe zin. Ẹ, ọtẹn mwẹ, ma de gbe deba ni. Ẹmwata gele nọ. Emwi kevbe evba mwẹ, odẹ wẹ emwa na. Sokpan, ọ ma nẹ. Ọ ma nẹ. Ọ wa ma nẹ. Day to day wa gu ẹban yan, igho wa mu gu, ni tobọ mwẹ lọlọ. Ẹ a lọlọ. Deghẹ odẹ ma vbe a gu wẹ, wa sẹ do gbota. Uwẹ ne a wa yi wẹ, gbosotọ. Wa ti vbe, owẹ ne ọ diọn wa rrie, wa rrie asikoto ye obọ, wẹ ne wa ya zọ ne wa lọlọ sẹ fẹ. Wẹ wa vbe rre, fẹ nọ gbọsọ, ọ vbe mu, ọ vbe ya hook. Ọ mwẹ erha ọkpa ni, ni fian ẹvbo ha. Eno to. Eno, ayo, a gha khian ne ọ wan nẹ. Ẹ ma ghi lo ba. A ghi ru emwi ne ọ wegbe. Mẹ a khian gbọ vbe ugbo. Ezọ gu mẹ lo. Imẹ i wa khian yo khian vbe ugbo vbe na miẹn wẹ, mẹ vbe ọkpa mẹ mu. Ẹdẹ ọkpa na wẹ ne I gha vu yan kẹkan, gbe ne ma tọn ne fo na wẹ ne I vu ni, ni wi ẹre. Imẹ ghe etota mẹ na, etota ye. Ẹkun na ya zoze ni. Ovbi iyuẹ ọ ghi, ọre na ye na. Ao, ọ ma sẹ dian, ma ya yi wẹ. Ao, ao, ma yi wẹ, ọ ma sẹ dian. Ọ ma vbe, ao, ọ ma do na họn, ọ ma dọlọ sẹ na. Ne ya wa ke wa kpa yan mẹ vbe ya tama ẹre, vbe nọ sẹ, ne ọ vbe sẹ mwa. Tama ẹre wẹ ọ ma o. Ya tama ẹre wẹ, ẹmwẹ ne ya tama imẹ. Ao. Wẹ ọ ma nẹ, wẹ ya ye ugbo nẹ. Ọ ma. Na. No, no. Wẹ, odẹ ọkpa ni khian bu wẹ, ọtẹn mwẹ. A gha gberra 50 years ni, second half a ghi wa miẹn iran ni gbe ball na vbe so. Second half ni a gbe fo. Mo sọ wa rre 65 minutes, u wa miẹn ima ọkpa wa mudia ye last man, a wa mu number wẹ ladian, a wẹ. Ade, ade, ade. Ọni portion ima vbe vẹ, ima wa tọ, na guan ma wẹ gbe o. Isẹ, isẹ. Wẹ si. Wẹ si, baba. Ọmọ mi a ke wẹ ya. Ma, wẹ mi a si ta ma, ya ta, ya ta. Ọmọ nẹ, ya ta, nẹ bi a ha de. Wẹ si. Ama o. Wẹ si, baba. Ọma. Wẹ su mi yi, wẹ na wa nu vbiẹ. Wẹ si, baba. Vbene I tama ota o. Ya fi mẹ rọ. Wẹ ne a yi wẹ gbe na ya. Wẹ ne a sọ otọ. Obọ vba ẹre. Obọ vba ẹre. Mẹ wa rhie ke owa. I rhie ke owa, I ho vbiẹ tie. I ye lare o, I ye lare o, I ye lare o. I ye lare o. I ye lare o. I te gha ọghe otọ, ọ ghi balọ. Obọ vbe dian nọ. Ọ tie wẹ, dore, dore. Wọ na, wọ sunu, wọ sunu, wọ sunu. A ghi balọ nẹ. Ọ kia ẹghẹ. Mọ udu. Vbene irẹn na wẹ, vbene irẹn na wu du irẹn wegbe ne ya khama ọdọ alagbọ mwẹ. Na wa rhie ni. Igho, ọmọ gie va mwẹ. Iran mwẹ kevbe ru na rrie, ọni wẹ ni do, I nọ wẹ. Kọ. Amẹgbe. Kọ. Ukpa wẹ emwi wa degbe yẹn wẹ. Ọ kẹ wẹ kpọ wa fian mu yẹn. Ẹ de nọ de rhie otọ, ẹ na zẹ gẹdẹ. Ẹ ma ya dada mu la owa. A mu la owa, ọfọ vẹ ruẹ nẹ. Ọ egbe ya ma nọ, ima nọ, ọtọ nọ, so yo so ne wẹ egbe ya tie ma ya gba mẹ ruẹ yi ne otọ wa ni. Ọ ru owa ba. Ọ ru owa ba ni. Mo na vbe khuẹn ni na. Hey. Abi I wa do mu gie e pastor na. Uwẹ, mu gie mọ. E pastor. U mu gie pastor. Eni ọkọ ne ọ wa gu mwẹ ru. Ne ọ gu ana rre nẹ. U ya tama owa wẹ, eni ne ọ gbe, igho gbe ese o. Eni ne ye vbe ọvẹnẹ, ọvẹnẹ na wa do fẹ ne do ghe. Ifi ne ọ khuẹ, ọkọ fi otọ ne ọ wa gọ ebe, ne ọ do gọ fi otọ. Ọ sẹ egbe na ne ọ mwẹ ne ọ wa ma ẹsẹ vberriọ. I ka tama ọdẹ ne ọ wẹ ghẹ na wa ta wa ma ẹsẹ vberriọ. Ọ ye ẹse ne ọ tama wa ma ẹsẹ vberriọ. Ya tama owa ne ọ do si yan owa vbe jọ vbe obọ. Ya tama owa ne ọ do si yan owa vbe jọ vbe obọ. Ya tama owa ne ọ do si yan owa vbe jọ vbe obọ. Rọ tama ni jọ. Ah! Ah! Hey! Wẹ ne ọ do si yan owa vbe jọ vbe obọ o. Wẹ ne ọ do si yan. Wẹ ne ọ do si yan. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Ire wẹn. Oh, wa vbe khin na? Ire wẹn. Ao, ire wẹn, wẹ wa na khin na. Ee, avbe egbe o, ee, avbe egbe. Avbe egbe o, ee, ehọ ne mwẹ, uhunmwu a fian ẹba. Ye wẹ mẹ ma tama uwẹ, eh? I ma tama uwẹ ẹmwẹ na vbe ẹdẹrriọ wẹ, wa ro ne uwa rhie evbare, vbene u rhie evbare vbe ukpo na, wa ro ne uwa re vbe otọ owa, ne u wẹ iyobọ na. Ọ ma, egbe ma i wọ wẹ fua nẹ nian. Ah? Egbe ma i wọ wẹ fua nẹ nian. Vbene u ma rhie igue nẹ nian. Vbene I vbe mu ugbo ne ọ khọkhọ sẹtin te la, gbẹvbe a dẹ ne u do fi ọpia, ne u ghe vbene ọ deghẹ. Ah! Gbẹmwẹ mẹ gha zẹ wa khin, wa ta ẹnẹ vbo. A ye obọ gbọgbọ. Ka zẹ ma khin. I ra zẹ sokpan, I sa zẹ. I ra zẹ itin sokpan, I sẹ iran akọsọ ẹre I khin. Emwi hia ne ma hia fẹ, I hale hia, I hale hia. I na bu uwẹ a dẹdẹ rẹ, ne I do hala ye uwẹ gberra. Ao, ẹ i wẹ ma miẹn. Ẹrinmwi na kan gban khian ruẹ rọ, ọ ma i sunu nẹ nian, egbe ma i wọ ruẹ fua nẹ nian. Wa wẹ ne u ya mu ugbo, I te do rre ebe mwa, vbene u rre, I ma ne u do ya ẹsin nọ mwẹ. Ehọ nẹ, a fian ba. I tama ruẹn buan, ọ ma i sunu nene. Gẹgẹgẹ, vbene ọ yọ, ẹni, uwẹ, uwẹ i si ẹse igbo. Uwẹ si ẹde. Ẹ ke buan. A da gu ibiẹka guan iran rrie. Ọ ma i sunu nene. Ah, etiẹn, ẹtin a ti rhie ne ọ bu mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọ ye yan lekeleke vba. Mẹ te wẹ, I te wẹ wa wẹ ọ ya rrie ba ẹre, ọ na rrie ba ẹre. Ano. Ọtiọnrẹn, wẹ wọ miẹn odọ ya. Ọ ya rrie. Wọ khin do. Igban wo vbe gbe. Ẹwu ukpẹ. Ẹ ma ta ni kẹ. Ayi wa. Ọ ma ẹsẹ. Gie ya boliko ya ekerekere eva ni. Iwe na wa zẹ. Ẹ o. Ẹ o. Ọ ma ẹsẹ. Ọ boliko ya ye. Emwi ni igho ne ọ wẹ irẹn rhie mẹ. Ẹ mọ ghi rhie yi obọ kerekere. Ẹ ma ta ni kẹ. Emwi ne imẹ igho ne ọ dẹ. Ọ ghi dẹ. Ọghọ ne ọ gha wọn wẹ do gie ọgbọn, ẹ i si a rrie ẹki. Ẹkpo mẹ na, ẹ i ya rrie. I ga ya lo ẹkpo mẹ na, ẹ i ya rrie. Ya rrie 100 naira ye obọ wẹ ne wẹ si. Mọ ghi ọdaka, mọ ghi ọdọ nọ ya. Mẹ te wẹ ne ọtẹn ma kha ru ne a rrie. Te wẹ te ọ ghi vbe rrie. Wẹ ma họn ogie te ta wẹ obọ ne ọ rra ba, ẹmwẹ mu. Ẹmwata ni hin. Iran gha gha kẹkan. Emwi mẹ ye, mẹ tobọ imẹ, emwi rhọkpa nọ khian ru. Emwi rhọkpa ru. Sodo wa, na do gha la. Ẹhẹn. Ọma, u ya do. Ba, u ya do. Wa sẹ, ọba na ru owẹ, de ya ghe. Ba, wa sẹ o. Ẹ ya gba ọghe na nẹ. Dọmọ sa. Dọmọ, dọmọ. I wa wẹ ne I vbe do, ne I vbe si mwa. Ọkpẹ ni ke la ẹdẹ yọ. Ẹ na. I na wẹ I gha si. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, dọmọ, uwẹ sẹ. Dọmọ, dọmọ. Ẹse. Dọmọ sa. Yọ o. Ebe ne ọ wan ke gi ima rẹn wẹ ne ima rhie ẹdagbọn ima ne Osa. Ẹ nọ. Ọmwa ne ọ rhie ẹdagbọn ẹn ne Osa, Osanobua gbe na nẹ. Osa kpa kẹkan. Ọ vbe ẹtin ne ọ sẹtin ya vbe uwu ọta. Ẹhẹn, akpọnmwẹ Osa ọnrẹn vbe. Ẹ nọ, iye iya. Akpọnmwẹ Osa. Vbene erhunmwu na sọnnọ, Osanobua keghi gie emwi ne ọ kan ruẹ. Ọ ya mwẹ si ma ẹdẹ nẹ. I ke ne erhunmwu si ne I miẹn wẹ vbe owa, I miẹn, irẹn vbe ugbo mobọ wa yo. Osanobua, I na wa do vba wẹ vbe owa. Wẹsi, wẹsi, wẹsi. Ọtẹn mwẹ. Wa na erhunmwu zẹ vbe emwi dan ne eghian ma mwa. Emwi ne Osanobua ma mwẹ re, I ghi wa miẹn wẹ, isekha wẹ na gha khian, u na gha khian, u na gha khian, u na gha khian. Ukpẹ wa ghe otọ wa de, u wa de uvun. Ah! Wọ na khuẹn emwi. Ọ ya mwẹ gualọ wẹ a dee. Erhẹn mu, erhẹn mu, erhẹn mu, erhẹn mu, na miẹn. Ọmọ rhọkpa te gui. Ẹ na wo na sẹ. Ẹ i fo mwẹ tọlọ ma, ẹ kan mwẹ kan mwa. Eva, wẹ ma rẹn wẹ ọmwa ne ọ ta ẹmwata vbe ẹvbo, kevbe ọmwa ne ọ ma. Eghian, iran ọnii a ya ru bẹghe ẹre. Ẹmwata nọ, ẹmwata ni. Ẹmwa, wẹ mẹ ogun ẹnẹ, ẹmwata wa nọ. Iran ya ru, ọ wẹ emwi hia ne iran ru, ọ do a ye ẹmwata mu ẹre. Wẹ ma, a ke wẹ, a vbe bẹghe wẹ, uwa mwẹ ẹtin ne u ya mu ugbo, iyan wẹ ghe hia ma ẹre. Eghian, iran ma, ọ wẹ emwi ne ọ ghe kẹn, ọ gbe kẹn. Ọ ya rre. Ọ gbe kẹn, ru kẹn, ọ ma. Italẹ mwẹ rrọọ, vbene u tae na nian. Ya ru vbene u khare. Ya ru vbene u khare. Wa wẹ, ikpẹdẹ eha, wa ma wẹ. A wẹ ne uwa i mu, uwa na erhunmwu, baba. Ọ okpia nọ, ọ okhuo nọ, ne ọ ru ẹmwẹ, ne ọ ye uhunmwu ẹn muẹn. Kpẹdẹ eha ni, u ma wẹ. Ebe ne ọ ma ke gi ma rẹn wẹ, Osanobua gha rhie igie emwi rre, a na na erhunmwu yọ. Ọ gha ye vbe sunu, ọ do la te rrie. Vbene eghian te mama, ẹ ghi de yọ vberriọ. U ma wẹ ni, ẹ ya ku hiehie. Ọ ma gia na erhunmwu. Ebe ne ọ wan vbe Exodus 14:14. Ọ wẹ, "The Lord shall fight for you, Amen. and you shall hold your peace." Amen. Igbinna na wẹ hiehie, Osanobua khian gbinna igbinna na nọ. Ya na erhunmwu.